Biauv fai, meih nyei dorn sieqv, dorn longc aqv. Yaac haaix? Tennessee. Tennessee naaiv. Longc mbaa Zui nyei dorc nyei. Zui nyei dorc nyei sieqv aqv. Yie zanc dongh wuov deix maa diuc huaa mbuo deix nyei muoz-doic maah. Li, wuov dauh Li Văn Ca. Li Văn Ca wuov oc. Mborqv naaic ndaangc mbuo gorngv se, ndaangc mbuo gorngv yunh buonv yunh wuov oc. Daaih ong daic lauh mbuo. Jaax ndiev bung daic ndiev oc. Biouv naaiv liuz yietc sing horc ndaauv, ndaauv nyei. Mienh camv nyei maah. Camv gauh maiv. Muoz-doic daaih naaiv, mbuo mangc mbuo zoux văn nghệ, siang-hnyangx, siang-faam, dengh youz hnyangx. Naaiv yie mbuo naaiv Hồ Thầu, xã Hồ Thầu, Su Phi, Hà Giang, Việt Nam deic-bung. Mienh gauh camv lorqc mv. Hnyangx yie guai ndau ninh mbuo, dongh wuov ceng mbuo daaih zoux wuov deix, yie kungx faaux mangc, mangc mienh se zuqc youz Meiv Gorqv mienh, mbuo mienh mangc, 73% mienh, 3% Meiv Gorqv. Người Giao nước Mỹ mà. Ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux mangc nyei maah. Ninh mbuo gorngv nzung laaix, hnangv mbuo gorngv waac, hnangv mbuo gorngv nzung. Nzung laaix mbuo longc waac gorngv. Thái Lan maaih Iu-Mienh nyei, Thái Lan naaic Laauh gaax maaih nyei. Gorngv se hnangv mbuo gorngv waac hnangv, Taiv Mbung laaix, mv gorngv nzung waac. Dòng phở vẫn chưa trong lắm. Mệt quá rồi. Cái con mình nghe dọc hẹp, ngắn vẫn rồi, chẳng sẽ có dọc. Rất cái ta, mình chỉ chiếu đến cái vườn.